Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленчӗ. Ку массӑллӑ информаци хатӗрӗсен йышӗнче никӗсленнӗ пӗрремӗш пӗрлӗх. Ырӑ пуҫарупа Чӑваш Республикин хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Наталья Николаева тухрӗ. Пӗрле ӗҫлесен тӗрлӗ проекта пурнӑҫлӑпӑр, палӑртрӗ вӑл. Чӑваш наци телерадиокомпанийӗнче 100 ытла ҫын вӑй хурать. Вӗсенчен 52-шӗ ҫут ҫанталӑкӑн черчен пайӗ. Вӗсем сюжетсем ҫыраҫҫӗ, кӑларӑмсем хатӗрлеҫҫӗ, съемкӑсене тухса ҫӳреҫҫӗ, радиокӑларӑмсем йӗркелеҫҫӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленни паян пӗрремӗш. Вӑл пирӗн наци телерадиокомпанийӗн ҫумӗнче йӗркеленчӗ. Малашне эпир Хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ проектсене тата та анлӑрах ҫутатса пама, вӗсем пирки каласа пама тӑрӑшӑпӑр. Эпӗ хам та Хӗрарӑмсен канашӗ йӗркеленӗ проектсене тӑрӑшса хутшӑнатӑп. Иртнӗ ҫул эпӗ Хӗрарӑм конкурса хутшӑнтӑм. Ку конкурс хамӑн пултарулӑх пирки тӗплӗнрех каласа пама, ҫутатса пама пулӑшрӗ. Эпӗ хама урӑх енчен курма пултартӑм. Чӑваш Ен хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ республика пурнӑҫӗнче те пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Сӑмахран, ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене тӗрев парать. Шкул ачисемпе вӗсем тӗлпулусем йӗркелеҫҫӗ, паттӑрлӑх урокӗсем ирттереҫҫӗ. Пирӗн телерадиокомпани хӑй мӗнле тӳпе хывма пултарать-ха хӗрарӑмсен союзӗн ӗҫне? Кунта телевидени тата радио вӑл пысӑк вӑй пулнӑран ӗнтӗ хӗрарӑмсем ҫинчен кӑларӑмсем, тен, пирӗн тусан лайӑх витӗм пулмалла. Ача-пӑчасенчен, ача-пӑчана патриотла воспитани, ӑс-хакӑл тӗлӗшӗнчен, кӑмӑл-сипет тӗлӗшӗнчен тӗрӗс воспитани парасси вӑл хӗрарӑмсен союзӗн тивӗҫӗ кӑна мар вӗт. Вӑл пирӗн тивӗҫ те. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫленӗ май эпир ҫавне питӗ лайӑх туятпӑр. Ҫавӑн пек проектсем пӗрле туса пырсассӑн вӑл тата та хаклӑрах пулӗ тесе шутлатӑп. Пӗрлӗхре вӑй теҫҫӗ халӑхра. Пӗр чӑмӑра пухӑнсан тӗрлӗ проекта пурнӑҫлама та кирек мӗнле йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пулать. Ҫак тӗллевпе ӗҫлӗпӗр те пӗлтереҫҫӗ Чӑваш наци телерадиокомпанийӗн хӗрарӑмсен канашӗн хастарӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.